tini borgaje kamio thaitangjungnai late Indian Army takuk Nihar Deborma no muitu khlai borom lilaikya 12 hayok sama salo bini mangkhoro thangai 12 phani banati salaikya nukungni borok tai ora phai manjaka MLA Brishikri Deborma tai Tipra Motha YTF ni adung songro Nusang Lia. Islam, Sabun, tapi sungai Curug Karok. Jeng tini Borgacia kamio Faisal Faizak sini takuk Nihar Deborma bo Indian Army tongman kai bo thanai 11 tarik August 2017 salo thijaka hani bagai tini independent ni salo ekeba Bharatiyok samani salo bini nukung bini ama te bini busala tumai jeng bini mangthongo jeng phayui bono hambaya pharlaikya te jeng oro bini bumui Bharatni legbo tisalaikya kai bini fola sob somai no gojang koto khajong thung abono jeng nayo jeng surilayo omohai ke desni bagai sini tiprasa rokbo samung khaitong abusung sini makolo nugjagitung ani bagai tinini osalo jeng joto borgache amchani kurok mililai tini bini mangthong jeng khumrok kisa boglai nai tei bini nukuni borok bai jeng malai borno kha khamani yakalai tambai Borunde Yang